Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит амшаԥныҳәа. Даҽакала ари амш Қьырса имшаԥ ҳәа иашьҭоуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аныҳәа аламҭалаз Иерусалимынтә Аԥсныҟа иааган иԥшьоу амца. Ҳтәыла аинвестициатә климат, аинвестор иадыԥхьалара аус аҿы иҟаҳҵахьоу рацәоума? Ҳазҵаара аҭак ҟаиҵон аинвестициатә агентра аиҳабы Инар Гыцба. Аԥсны абизнес иалагарц згәы иҭоу аинвестор араҟа дзынио ауадаҩрақәа, азакәан аинвестор изинқәа ахьынӡахьчо дазааҭгылеит азиндырҩы Гьаргь Аԥшьлаа. Ауадаҩрақәа шмаҷымгьы, имаҷым ҳтәылаҿы аҿиара иаҿу аҳәаанырцәтәи аинвесторцәа злахәу еиуеиԥшым анаплакқәа. Урҭ дырҭааит Асида Малиаԥҳа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Адунеи ақьырсиан динхаҵаҩцәа иахьа иазгәарҭоит амшаԥныҳәа, Иаса Қьырса иеиҭаира амш. Ари аныҳәа аԥсраҟынтә абзарахьы, адгьыл аҟынтә ажәҩан ахь аиасра иамшуп ҳәа аҳәоит аԥшьаҩыра. Амшаԥныҳәа аламҭалаз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аԥсуа динхаҵаҩцәа Иерусалим иԥшьоу аҭыԥқәа ирҭаауеит. Аныҳәа ауха амца ԥшьа рыман ихынҳәуеит Аԥсныҟа. Шәааи. Слава Тебе, Господи Боже мой, исконное пение и надгробное песню свою, погребением Твоим жизни моей входы открывшему и смерти смерть яд открывшему. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Горе Тя на престоле, горе во гробе, пригибные и подземные, помышляющие спаси Боже, зыблются умерщвлением Твоим. Иахьатәи аныҳәаԥшьа ҳтәыла ақьырсиан динхаҵаҩцәа ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Адныҳәалара иаҳәоит. Акыр иаԥсоу абба Сариан Аԥлиа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ақьырсиантә ныҳәа ду амшаԥы. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәныҳәа ныԥхьарақәа ирыцзааит аманшәалара, аихьӡара ҿыцқәа. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ишәымазааит амшаԥы лаша алԥха, агәыԥха. Ахирра, аизҳазыӷьара рымазааит досу шәыҩнаҭақәа. Анцәа ду шәырхьигӡааит шәыгәҭак қьиақәа. Ҳазегь ҳацәихьчааит агәнаҳа, арыцҳара, амашәыр. Амшаԥы лаша амш аҽны, иҵегь иӷәӷәахааит ҳгәеизыбылра, ҳаизыразра. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Мшаԥымза 2 инаркны 6-нӡа Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуан Аҟәатәи актәи жәларбжьаратәи акинофестиваль. 12 тәыла рҟынтәи арежиссиорцәа зметраж кьаҿу рфильмқәа 32 цәырган раԥхьатәи акинофестиваль аҟны. Афестиваль апрограммала есыҽны имҩаԥыргон аконкурстә рбарақәа. Афильмқәа ахәшьара рырҭон Урыстәылатәи акинорежиссиор, асценарист, апродиусер Анна Меликиан хантәаҩра ззылуаз жәларбжьаратәи аӡбаҩцәа. Аконкурс аихшьаалақәа ҟаҵоуп, иалкаауп иреиӷьу хусумҭак. Убарҭ ирхыԥхьаӡалоуп аԥсуа режиссиор Инар Нарманиа ифильм «Сара исыхьӡуп Махаз». Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит «Аҩн ду» захьӡу словениатәи арежиссиор Жига Вирк иусумҭа. Актәи аҭыԥ иаԥсахеит Урыстәылатәи акинорежиссиор Ирина Волкова лфильм «Костик». Хымԥада иҟан аҳамҭақәагьы, иреиӷьу афильм азы иранашьан 200 000 мааҭ. Аҩбатәи аҭыԥ азы 100 000 мааҭ, ахԥатәи аҭыԥ азы 50 000 мааҭ. Ира Волкова, фильм «Костик», Россия. Меня вообще не оставляло с самого приезда, простите за мою вот простуженность мою, ощущение, что я где-то в родном месте. У вас поразительно, вы такие лёгкие, искренние, с вами тепло, классно, а зал просто потрясающий. Ну, он, поверьте, мы вот все вот ребята были на многих фестивалях, ну, нам есть с чем сравнивать. Это просто было больше, чем шикарно, это было круто. Держите эту марку. Спасибо фестивалю. Вот в это не могу ещё поверить, потому что я, ну, я просто вот всех ребят, у вас просто такие офигенные фильмы, я буду ещё долго думать про них, и это очень вдохновляет, когда ты смотришь коллег, и когда они такие достойные, и мы вот сидели, мы со всеми призами, мы с жюри со всем согласны, ну вот пока ещё не согласны со мной, но если вы так считаете, спасибо вам огромное всем. Иара убас иалкаан иреиӷьу арежиссиортә, аоператортә усумҭақәа, иара убас иреиӷьу асценари, актиори уҳәа иеиуеиԥшым аноминациақәа рыла иреиӷьу аҭыԥқәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаақәа Ԥсоутәи Егрытәи ргәаҭарҭатә ҭыԥқәа рҿы змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡо азакәан иахьынӡақәныҟәо агәаҭаразы иаԥҵоуп аоперативтә штаб. Абри азы адҵа ҟаиҵеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Амчыбжь азы имҩаԥысит аштаб раԥхьатәи аилатәара. Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы амчратәи азинхьчаратәи усбарҭақәа русушьа иахылаԥшуа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа раԥхьатәи аилатәара аартуа иҳәеит агәаҭара аушьҭратә ҭыԥқәа русушьа агәынамӡара шузцәырнаго. Уи аҭыԥ ақәҵаразы ауп аоперативтә штабгьы заԥҵоу ҳәа нацҵауа. Президент выразил крайнее недовольствие то, что у нас происходит на контрольно-пропускных пунктах. Государство вложило огромные средства для того, чтобы наш контрольно-пропускной пункт был цивилизованным, современным, удобным и для граждан наших, и для наших гостей, которые каждый год сотнями тысяч к нам прибывают. Создали пост цивилизованный, но, к большому сожалению, пока те службы, которые дислоцируются на контрольно-пропускных пунктах, по большому счету не соответствуют тем требованиям, которые государство возлагает на них. Ԥшьышықәса раԥхьа ҳтәыла иқәнагалаз амармалташьтә фтәы аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭанхамҩа акыр ааха ӷәӷәа анаҭо иалагеит. Аха аԥырхага уи аҿы иаанымкылт. Амчыбжь алагамҭаз Россельхознадзор иҟанаҵаз адҵала Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рахыгара аанкылан. Аалыҵқәа ахәаҷақәа рылан аҳәаа иахыҵыр алшоит ҳәа азыԥхьаӡан. Аха мышқәак раԥхьа Урыстәылатәи аинформациатә маҵзура ТАСС излаанацҳаз ала, мшаԥы 10 инаркны аҳәааҿы иаԥҵоу аҭагылазаашьа аԥыххоит. Аԥснытәи ақыҭанхамҩатә тауарқәа Урыстәылатәи аџьармыкьахь ирхынҳәхоит Россельхознадзор ахылаԥшрала. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 2017 шықәсазтәи аҭҵаарадырратәи аҭҵаарадырра-еиҿкааратәи усура аҳасабырба ҟарҵеит. Иара убас ишьақәдырӷәӷәеит еиуеиԥшым академиа аԥҟаррақәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҿиара амҩаҿы ахырхарҭа хадақәа дрылацәажәеит амчыбжь азы аиҳабы Зураб Џьапуа. Иазгәеиҭеит араҟа хырхарҭак шаликаауа. Актәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аҳәынҭқарреи прагматикатә еизыҟазаашьала реимадара. Академиа адырра ҿыцқәа аԥнаҵо, аҳәынҭқарра уи азы аҭагылазаашьақәа аԥнаҵо. Аҩбатәи астратегиатә хырхарҭаны сахәаԥшуеит сара академиа аспирантура арӷәӷәара, акадр ҿыцқәа разырхиара. Ахԥатәи астратегиатә хырхарҭа академиа Аԥсны анҭыҵ аҳәаанырцәтәи академиақәеи аинститутқәеи аҵарауааи аус рыцуроуп. Ари амҩагьы мариаӡам. Аха Урыстәыла академиеи арегионалтә академиақәеи ҳареи аусеицуразы иҳабжьоу ацҳақәа маҷӡам. Иҵегьы реиҵыхра, аиҭанеиааира шаҿу ҳаҿуп. Аԥсны жәларбжьаратәи акультура усутә центр анапхгаҩцәа Олег Лакобеи Пиотр Бериозеи рхы аладырхәит Москва имҩаԥгаз СНГ атәылақәа рцәыргақәҵатәи рконгресси русурақәа рзы жәларбжьаратәи ахеилак есышықәсазтәи аилатәара. Уи аҟны ирылацәажәан СНГ атәылақәеи ҳара ҳреспубликақәеи рмилаҭтә павилионқәеи реиҭашьақәыргылара азҵаарақәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны жәларбжьаратәи акультура усутә центр апресс-маҵзура. Мызқәак раԥхьа зымҽхак арҭбааз СПС Кавказ аиҳабы аинвестор Михаил Панов иҭоурых ҳтелехәаԥшцәа ибзиаӡаны ишәаҳахьеит, зныкымкәагьы ишәҳарбахьеит ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы ҳаззыхынҳәуа атема ҿыцӡам, ҩышықәса ахыҵуеит, аха иара афырхаҵа ибжьы ҳаракӡаны ианҭига уажәы ааигәоуп. Иазгәаҭатәуп, ари аҭоурых Аԥсны аасҭагьы ҳтәыла анҭыҵ еиҳа аԥсы хаҵаны аларҵәара ишаҿу. Ус иззыманшәалоу ыҟазар ҟалап, аха уи даҽа ҭоурыхуп. Ҳара иҭаҳҵаарц иаҳҭаху ҽакуп. Зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит ҳекономика амҽхак арҭбааразы аинвесторцәа рлагала зеиԥшроу. Аха иабантәааҳгари дара? Ишԥаԥшаатәу, иарбан ҭагылазаашьақәа ирзаԥҵатәу ҳара? Ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара иҽазишәеит ҳаҳәынҭқарратә аинвестициатә агентра аиҳабы Инар Гыцба. Иахьатәи аамҭазы изеиԥшроузеи абри аинвестициатә климат ҳәа ззаҳҳәо ҳара ҳтәылаҿы? Аҭагылазаашьа маҷк шәалацәажәар сҭахуп. Иарбан уадаҩрақәа еиҳараӡак ицәырҵуа, насгьы изыдҳәалоузеи абарҭ ауадаҩрақәа? Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа нас адунеи ахьаҵанакуа зехьынџьара финанстә кризис иҟоуп, афинанстә уадаҩрақәа иҟоуп. Ҳаргьы нас арҭ апроцессқәа иаҳҭаху-иаҳҭахыму ҳадҳәалоуп. Ҳара аҭагылазаашьа иҳамоу иахьа нас имариаӡам, аха иубарҭартә иҟоуп аҽаԥсахрақәа. Ахыԥхьаӡарақәа ртәы ҳҳәозар, еиду анаплакқәа, мамзаргьы ишиашоу аинвестициақәа иахьа уажәраанӡа Аԥсны аус зуо 500 рҟынӡа инаӡоит, уи имаҷӡам. Убарҭ рҟынтәи иалаҳкаар ҳалшоит, нас, Роснефть, А-Мобаил, Аквафон, МРТ Аԥсны ҳәа иҟоу, нас егьырҭгьы ибзиаӡаны зхы иаазырԥшыз, ибзиаӡаны нас абизнес ҟазҵо иахьа абра Аԥсны аҭагылазаашьагьы дара рзыҳәан иманшәаланы иахьыҟоу. Еиуеиԥшым ахеилакқәа иҳамоуп иахьа абра. Уи адагьы, уажәы нас ҳара аинвесторцәа ҳанрацәажәо, дара ибзиаӡаны ирдыруеит ҳара адунеи аҿы адиаспора ишҳамоу. Зегь раԥхьаӡа нас дара ирымоу азҵаарақәа ируакуп абри ишәымоу адиаспора ахаҭарнакцәа рҟынтәи абра абизнес ибзиаӡаны иҟазҵо аҿырԥшыгақәа ишәымоума ҳәа. Уи азыҳәан ҳара нас ҳдиаспора аус адулара иҵегь абри анаправление арӷәӷәараҿы ашьаҿақәа ҟаҳҵоит ҳәа ҳаҿуп. Иара убри инамаданы, еиуеиԥшым атәылақәа ҳџьынџьуаа ахьынхо, абарҭ апроектқәа, уахь ҳцаны, абарҭ иҳамоу апроектқәа, аинвестициа аганахьала иҳамоу аҭагылазаашьагьы рызнагара ҳгәы иҭоуп иаарласны. Апрограммақәеи апроектқәеи рыӡбахә анышәҳәа, ицәырҵуеит азҵаара: изакәытә программақәоузеи, изакәытә проектқәоузеи? Насгьы аинвесторцәа дара ҳџьынџьуаа мацара ракәымкәа, Урыстәылатәи аинвесторцәа роума, егьырҭ атәылақәа ринвесторцәа роума, арахь Аԥсныҟа радыԥхьалара азыҳәан иҟаҵатәузеи, насгьы шәагентра иҟанаҵои убри аганахьала? Зегь раԥхьаӡа абри аинвестор иԥшаара ҳаҿуп. Убри излаҟаҳҵо еиуеиԥшым афорумқәа, еиуеиԥшым атәылақәа рҿы имҩаԥысуа аекономика иадҳәало, аинвестициақәа ирыдҳәало апрограммақәа ҳҽалаҳархәоит. Убарҭ аиԥыларақәа, убарҭ афорумқәа алшара бзиа ҳарҭоит ҳаибадырырц азыҳәан. Ҳаргьы нас дара Аԥсны закәу, Аԥсны уажәы аҭагылазаашьа иҟоу рызнагара азыҳәангьы ҳара нас убарҭ аҭагылазаашьа ибзиаӡаны ахы иаҳархәоит. Анаҩс иарбан шьаҿақәоу шәхы иашәырхәо? Уи адагьы, ара иҟоу, иҳамоу аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, азакәан аганахьалоума? Абри административ уадаҩрақәа рырҽеирагьы ҳашьҭоуп. Избан акәзар, аинвестор арахь данаалак, иус иаҳа иманшәаланы, аԥырхагақәа, мамзаргьы ауадаҩрақәа иҵегь имаҷны иоурц азыҳәан, ҳара нас иҳамоу алшарақәа ҳхы иархәаны арекомендациақәа инаҳагӡоит. Уи адагьы абизнес иалагаанӡа анагӡара аан излаҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит. Насгьы ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭакқәа рыԥшаара рҿы ацхыраара раҳҭоит. Апрактика излаҳнарбо ала, ицәырҵуа азҵаарақәа реиҳарак зыдҳәалоу рбизнеси рзинқәеи араҟа рыхьчара ауп. Убри аганахьала иҳамоу азакәанқәа аус ахьынӡаруа, насгьы ирыгу-ирыбзоу ҳаилиркааит ихьыԥшым азиндырҩы. Иахьатәи аамҭазы адәныҟатәи аинвестор Аԥсны иара ихатә ус далагарц иҭахызар, хымԥада, иҭаххоит иара изинқәа хьчазарц ҳара ҳтәылаҿы. Убри аганахьала азакәан, Аԥснытәи азакәанқәа иара изин абанӡахьчо? Ишдыру еиԥш, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы аҿиара амҩа ианызар, иазԥхьагәанаҭароуп аҭагылазаашьақәеи алшарақәеи, адәныҟатәи аинвестор харантәи инаԥшуа ҳахь Аԥсныҟа дааны ихатә ус далагарц агәаҳәара иоурц азыҳәан. Иахьатәи аамҭазы адәныҟатәи аинвестор изинқәа абанӡахьчо ҳәа азҵаара ықәгылазар, абри азҵаара ушар ҟалоит ҩ-хәҭакны. Ганкахьала иахьатәи аамҭазы ҳзыхьӡахьоу, иҟаҳҵахьоу аусқәа, уахь иаҵанакуеит иҳадаҳкылахьоу азакәанқәа, насгьы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа апрограммақәа. Аҩбатәи ахәҭахьы иаҵанакуеит ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа, иҳадаҳкылараны иҟоу азакәанқәа, иаԥаҳҵараны иҟоу аҭагылазаашьақәа, алшарақәа, адәныҟатәи аинвестор атәым тәылаҟынтә иааз изинқәа рыхьчаразы. Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иҳамоу азакәанԥҵара уалацәажәозар, аинвестициақәа ирыдҳәалоу, зегь раԥхьаӡа иҳәатәуп 2014 шықәса рзы иҳадаҳкылаз аинвестициақәа рзы азакәан. Иааркьаҿны абри азакәан аҵакы уалацәажәозар, иушар ҟалоит ҩ-хәҭакны. Актәи ахәҭа абри азакәан излаҳанаҳәо ала, иҳамоуп иприоритеттәу аинвестициатә проектқәеи азакәан ҷыда ззалху апроектқәеи. Харантә инаԥшуа аинвестор адәныҟатәи абри азакәан даԥхьо иҿааихар, уаҟа ибоит абарҭ апреференциақәа, азин ҷыдақәа абри азакәан иазԥхьагәанаҭаз, иоурц азыҳәан абри апроект Аԥсны имҩаԥысуа иалаигалароуп 70 миллион мааҭ инардыркны 350 миллион рҟынӡа. Аҩбатәи азин ҷыда ззалху ҳәа зыӡбахә ҳҳәаз, уаҟа 10 миллион мааҭ инадыркны 50 миллион мааҭ рҟынӡа. Абарҭ аԥҟарақәа зыӡбахә ҳҳәаз дрықәныҟәаны апроект аҳәынҭқарратә шәҟәҭаҩра ианахыслак нахыс, инаҭозеи адәныҟатәи аинвестор абри еиԥш апреференциатә проектқәа ҳәа зыӡбахә ҳҳәаз? Зегь раԥхьаӡа иргылан ҳара иаадыруеит, адәныҟатәи аинвестор Аԥсны дааины ихатә ус инапы алаикырц игәы ианҭеиклак, иааиртыроуп аиурист ԥхаҿы, мамзаргьы хаҭалатәи наплакҩыс ашәҟәҭаҩра дахысроуп, мамзаргьы Аԥсны нҭыҵ иҟоу еилазаара абра Аԥсны афилиал ааиртыроуп. Аусура даналаго, ишдыру еиԥш, ҳзакәанԥҵара иазԥхьагәанаҭаз ашәахтәқәа ишәароуп. Абарҭ ашәахтәқәа рхкқәас ҳара иаадыруеит ҩба: ахашәала ашәахтә, урысшәала иуҳәозар, налог на прибыль, аҩбатәи амазаратә шәахтә, налог на имущество. Абри иприоритеттәу апроект уалацәажәозар, адәныҟатәи аинвестор абри апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, абарҭ хыхь зыӡбахә ҳҳәаз ашәахтәқәа рҟынтә ихы дақәиҭыртәуеит. Абри ихы дақәиҭыртәуеит, иақәхаирџьыз иԥарақәа, имазара иргьежьаанӡа, аха 8 шықәса иреиҳамкәа. Аҩбатәи азин ҷыда ззалху апроектқәа рыӡбахә ҳҳәозар, уаҟа 10 миллионк инадыркны ишаҳҳәаз, 50 миллион рҟынӡа, уаҟа абарҭ ҩ-шәахтә, ахашәалеи амазареи ршәахтә, абжа идыршәоит 50 процент рҟынӡа. Уигьы ҿҳәарас иазалхуп 6 шықәса иреиҳамкәа. Апреференциалтә проектқәа ҳәа зыӡбахә ҳҳәаз, иахьатәи аамҭазы хархәара рымоума? Насгьы иарбан лкаақәоу иахьа ҳаззааҭгыларц ҳалшо? Уи атәы ҳалацәажәозар, иуҳәар ҟалоит, хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, ари азакәан ҳадаҳкылеижьҭеи 4 шықәса шҵуа. Аха ҳара иахьанӡа ҳдыруа, абарҭ апреференциақәа зхы иазырхәаз адәныҟатәи аинвесторцәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Уи мзызс иамоу ҳәа уазхәыцуазар, ҳара ҳгәаанагарала, арҭ апреференциақәа ирызкуп, ирыдҳәалоуп абизнес зымҽхак ҭбаау, мамзаргьы идуу абизнес ҳәа уҳәар алшозар. Абизнес маҷи абжьаратә бизнеси Ҳара ҳгәаанагарала, еиҳарак аус зыдулатәу абарҭ роуп. Избан акәзар, зымҽхак ҭбаау абизнес, абизнес ду знапалақәоу ауаа Аԥсны иааны рхатә ус иалагаанӡа еилкаауп ҳзакәанԥҵара, насгьы Аԥсны иҳамоу аԥҟарақәа зегьы ҭырҵаауеит. Абарҭ иҭҵаауа анҿаархалак, дара ирԥылоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Иаҳҳәап, ҳара иҳамаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, ашәахтә закәанеидкыла. Уи зегь раԥхьаӡа иргылан, нас, ашәарҭадара азҵаарақәа даара ихадоуп, аха дарбанзаалак анаплакҩы идыруазароуп иишәараны иҟоу ашәахтәқәа, аизгатәқәа. Убри аҟынтә, харантә инаԥшуа аинвестор ҳзакәанԥҵара даԥхьо ианҿааихалак, ибоит ауадаҩрақәа шизцәырҵуа. Избан акәзар, дарбанзаалак анаплакҩы зегь раԥхьаӡа иргыланы ихатә ус далагаанӡа дазхәыцуеит, иҭиҵаауеит, иабанӡахьчахо изинқәа, иус изеиҿымкаар, нас иалеигалаз иԥарақәа изыргьежьуама уҳәа убас ирацәаны. Ҳаиҿцәажәара алкаақәа ҟауҵозар, иубаратәы иҟоуп ҳзакәанԥҵаратә база ахьысҳарақәа шмаҷым. Убри иахҟьаны адәныҟатәи аинвестор изинқәа аҵыхәтәанынӡа рыхьчара Аԥсны ишзалмыршахо. Аха иџьашьатәуп. Убас шакәугьы, иҟоуп узыргәырӷьаша аҿырԥштәқәа. Ҳаамҭазы иҟацаӡа ишьақәгылахьоу анаплакқәа. Асида Малиаԥҳа иҭылҵаауан абри атема. Еиду анаплакы хантәаҩра арҭоит ҩыџьа, ма инареиҳаны анаплакыҩцәа. Дара ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, рҿаԥхьа иқәдыргылаз ахықәкы анагӡараҿы иақәныҟәоит атәыла аҟны изгәаҭо азакәан, уи анаҩсгьы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра аԥҟарақәа. Аԥсны иаԥҵоу аԥҟарақәа рыла Еиду анаплакы еиҿызкаарц зылшо Аԥсны атәылауаҩи даҽа ҳәынҭқаррак атәылауаҩи роуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿ Еиду анаплакқәа реиҳарак Аԥсни Урыстәылеи, Аԥсни Ҭырқәтәылеи рнаплакыҩцәа рыбжьароуп. Жәаҳәарада, Еиду анаплакы аиҿкаараан уи зхы-арџьалазҵо анаплакҩы дақәгәыӷуеит аус иахҭниҵаз ахарџь шизыхынҳәуа, анаҩсангьы аусура қәҿиарала ишазҵахо. Аинвесторцәа ринтересқәа рыхьчаразы ҳҳәынҭқарраҿы азакәан аԥҵоуп, аха Еиду анаплакы аусушьа ачадрақәа бзиаӡаны издыруа иазгәарҭоит рхаҭа ишаԥырҵо азҵаара цәырызымго аусеицушьа аформа. Наши основные инвесторы — это инвесторы из России, конечно, и основная часть дохода выходит каждый месяц, конечно же, им. У нас всё максимально прозрачно. Есть расчётный счёт, есть наши отчёты, есть балансы, годовые балансы. Мы платим налоги исправно. Адиагностикатә центр МРТ Аԥсны аусура иалагеижьҭеи сынтәа 5 шықәса ҵуеит. Иазгәаҭатәуп араҟа иҟоу амедицинатә хархәагақәа ҳаамҭазтәи астандартқәа ишрықәшәо, уи анаҩсгьы аус ауеит алабораториа. Иара убасгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи ахәыҷырацәеи ахьыҟоу аҭаацәарақәа рзы иазгәаҭоуп ахә агархара. Ари Еиду анаплакы аусурҭа ҭыԥла еиқәнаршәеит 20-ҩык аҭыԥантәи аспециалистцәа. Иҳәатәуп, анаплакы аԥҵараан аинвестор иҿаԥхьа иқәгылоу аԥҟарақәа ишреиуоу аҭыԥантәи ауааԥсыра аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәара. 12 шықәса раԥхьа Аԥснытәи Урыстәылатәи анаплакыҩцәа русеицура иабзоурахеит иахьа алҵшәа бзиақәа азырԥшуа амобилтә еимадара А-Мобаил аиҿкаара. Уаҟа ҳазҭагылоу аамҭазы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы 300-ҩык инарзынаԥшуа специалистцәа аус руеит. Иностранный капитал в компании имеет большую долю. На сегодняшний день нет в компании никаких междоусобиц. Экономические показатели достаточно высокие. На сегодняшний день, по нашим оценкам, компания является одним из крупнейших налогоплательщиков в стране. За прошедшие 12 лет работы компании компания перечислила в бюджеты разных уровней более миллиарда рублей налоговых платежей. Арсоу Ҳашба игәаанагарала, зыӡбахә ҳамоу Еиду анаплакы иахьа уажәраанӡагьы ақәҿиарала аусура анагӡара зыбзоуроу уи анаплакыҩцәеи аҭакԥхықәра зду анапхгаҩцәеи реилибакаара шакәу. Амобилтә еимадара А-Мобаил аасҭа зықәра еиҳау Аҟәафон зусура ҭышәынтәалоу Еиду наплакуп. Иара еиҿкаан 2003 шықәсазы. Ари апроект ду ҳтәыла аларҵәара згәы иҭаз аинвестор, хымԥада, изакәан аганахьала аханатә изцәырҵуаз азҵаарақәа рацәан. Аха ибзиаӡаны еиликаауан, азакәан еихышәшәо ицозаргьы, аҭыԥантәи адгылара ада алҵшәа шамаиоу ихықәкы. Ижәдыруеит, уи имаӡаӡам, инвестор ду дҳамоуп, аурыс оператор ду. Уи илшон аиҳабыраҿгьы днеир, апрезидент иҿгьы днеир, аусқәа дрыхцәажәар ауан, ус егьыҟалеит иара ианалагоз, аха даргьы еилыркаауеит Аԥсны аганахьала ирыдгыло, абра рус иадгыло аӡәы дҟамлар, дара рус ишалымҵуа. Аилибакаара бзианы иҳамоуп. 15 шықәса ҵуеит сынтәа аус ҳауеижьҭеи, аха ари иаразнак ус ишьақәымгылаӡеит. Раԥхьа хәыҷык агәреибамгарагьы ыҟан. Ҳара ҳганахьалагьы, дара рганахьалагьы. Ҳара ҳганахьалагьы уажә уахәаԥшуазар, абжьы аӡәы дсазҵаауазар, иулшозма ухала, абри шәхала, аԥсуаа шәааидкыланы шәхала аусура? Ҳдырреи азхозар ҟаларын. Аха адунеи зегьы аҿы абарҭ ахеидкылақәа заԥырҵо, уи иаанаго ахәшьара аплиусқәагьы рацәаӡаны иамоуп. Ганкахьала уԥара абжа абжеиҳара ма аинвестор иуҭоит, аха даҽа ганкахьала аинвестор иааигогьы уахәаԥшыроуп. Ҳара ҳганахьала аинвестор иаҳзааигеит атехнологиа ӷәӷәақәа, ҳхала иҳалымшозаргьы ҟаларын. Уи еиҳагьы ихадоу абри абизнес аныҟәгашьа. Раԥхьатәи амш инаркны, абри есымша аԥара иаанаго, ицо, инаҳхуа, абри аситуациа злаубаша, убри аметодқәа ҳарҭеит. Зыӡбахә ҳамаз амобилтә еимадарақәа русура алҵшәа бзиақәа акыр шықәса инеиԥынкыланы иаҳбарҭоуп. Убри аан изгәаҭатәуп дара активла рхы шаадырԥшуа ҳауааԥсыра азы кыр зҵазкуа асоциалтә проектқәа рҿы. Уи, жәаҳәарада, афинанстә зҵаара аганахьала ахарџь рацәа ацуп. Амедицина аимадара, акурорттә хырхарҭа, аргыларатә маҭәахәқәа уҳәа рнаҩсгьы Аԥсны аԥсыӡ нхамҩаҿы иҟоу ҳнаплакқәа реиҳарак еиду наплакуп. Ҳаамҭазы ҳтәылаҿы еиуеиԥшым араионқәа рҿы иҟоу аԥсыӡ ҟәша, аԥсыӡ чашылоу ҳәа ҭзыжьуа азауадқәа хәба аԥсыӡ нхамҩа ассоциациа иаҵанакуеит. Уи аиҳабы Баҭал Аҩӡба изгәеиҭеит, ҳаиҿцәажәараан аԥсыӡкраҿы рхы иадырхәо аӷбақәа еиҳаракгьы акционерцәа ишыртәу. Иара убасгьы Аԥснытәи анаплакыҩцәа уи ахырхарҭаҿы аус рыцызуа еиҳарак Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа шракәу. Ара 10 шықәса еиҳауп ари аус адаҳулоижьҭеи. Иахьа ҳҭагылазаашьа аԥсыӡ аганахьала ҳиадҳәалоуп. Уамак иҽеимзаргьы, аԥхьатәи аамҭақәа рзы имаҷымыз ацхыраара аҳәынҭқарра аганахьала иазыҟаҵаны иаан. Инвестициақәа ара ралагара зыбзоураз имаҷӡам, аус адуланы, Аԥсны ддырдырны, аҳәаа нырцәҟа инхо ажәлар уаҩҵас ҳара пату ҳақәҵаны, даргьы пату рықәҵаны, абра раԥхьа иргыланы са акцент ҟасҵар ахьысҭаху, аинвестициа абизнес иадҳәалоуп. Иахьа Аԥсны иҟоу аинвестициақәа абизнес уҳәар аҵкьыс, аиҩызара, аҭынхара, уи ауп аинвестициақәа аазго. Уи азы азҵаарақәа даара ирацәаны иаауп. Иахьа ҳарҭ аинвестициақәа Аԥсны иалаҳгаларатәы аҭагылазаашьа маҷк еиӷьзараны иҟалараны иҟан ҳәа исыԥхьаӡоит. 30-30 миллион мааҭ рҟынӡа инвестициа аҳасабала ари ахырхарҭаҿы Аԥсны иалагалоуп ҳаамҭазы ҳәа азгәеиҭеит Баҭал Аҩӡба. Убри аан имаҷым ассоциациа иалахәу анаплакыҩцәа рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа. Аинвестициа Аԥсны алагаларазы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵоуп кыр зҵазкуа ашьаҿақәа. Аха уи инаваргыланы иуԥылоит еиҳарак аилибамкаареи ажәеиқәымшәареи ирыхҟьо ахҭысқәа. Ҭырқәтәылантәи иааз акапитан иӡра уажәраанӡа уи ихабар ҳзымдыркәаны аҭагылазаашьа аԥсахуеит. Аҳәынҭқар иганахьала иҟаҵоу адыррақәа маҷӡам, аџьабаа рбоит, аха нырцә хәҷык иазкхьоу рҩыза аҭагылазаашьа. Ирацәаны алацәажәарақәа цоит, свободная экономическая зона. Уи акәӡам аус злоу. Раԥхьа иргыланы ҳара ԥсуаҵас ҳхәы мҩаԥаҳгар. Конечно, мы понимаем инвесторов, которые, безусловно, сначала оценивают риски вложений. Перед тем, как оценивать будущую прибыль, они оценивают риски, потеряют они свои инвестиции или нет. К большому сожалению, здесь у нас возникает большое количество рисков, не только правовых, но и риски, связанные с безопасностью их капитала. Здесь, на наш взгляд, надо совершенствовать систему страхования иностранных инвесторов, иностранных инвестиций. Это не обязательно должно быть выражено в прямом страховании, в денежном, но люди должны понимать, что они застрахованы от всякого рода там криминальных вопросов. Все эти вопросы, они потенциально служат отпугивающим фактором, фактором угрозы для потенциальных инвесторов. Сара сгәы ишаанаго, абри иара ҳара ҳганахьалагьы, дара инвестор иганахьалагьы, зегь реиҳа аус иаԥырхагоу аԥсыцәгьароуп. Убри ҟамлар, иҟалоит аилибакаарагьы, аусгьы маншәалахоит, хәыҷы-хәыҷла иашьцылоит, азакәангьы шьақәгылоит. Ҳзырцәажәоз изныкымкәа изгәарҭон еиду анаплакқәа русураҿы азакәан мамзар аԥҟарақәа рықәныҟәара аасҭа ишыхадоу ауаҩра. Уи ауп Аԥсны аинвестициатә ҭагылазаашьа ҳәа ҳзышьҭоу аиӷьтәра зылшо. Асида Малеиԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Зылҵшәа бзиоу акоммерциатә проектқәа инарҷыдан иҟоуп аҳәынҭқарратә проектқәагьы. Урҭ рыӡбахә ҳзеиҭеиҳәеит аинвест-агентра аиҳабы Инар Гыцба. Урыстәыла иҳанаҭаз ацхыраара ала иахьа 10 проект хацыркуп. Ҳара урҭ апроектқәа аинформациа аганахьала аус адаҳулоит. Ишынанагӡо аетапқәа рынагӡараҿы ацхыраара раҳҭоит ара иҳамоу абизнесуаа, егьысгьы нас иадҳәало абанкқәагьы нас аинформациа ирызнаҳгоит. Егьысгьы абра иҳамоу аекспорт иадҳәало азҵаарақәа рҿыгьы аҳәынҭқарратә апрограмма аус адаҳулоит. Аҳәаанырцә ахәаахәҭра знапы алаку ҳбизнесуаа рыцхыраара азыҳәан аҳәынҭқарратә апрограммақәа ирызнагара, убри апрограмма анагӡараҿы ацхыраара раҳҭоит. Уи адагьы нас ҳара иҳамоу апроектқәа Россиа шьақәыргыланы, Нхыҵҟа ҳанцо, еиҳарак ҳа ҳџьынџьуаа ахьынхо атәылақәа рҿы, Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, Египетоума, егьырҭ атәылақәа рҿгьы убарҭ апроектқәа ҳара нас ирыдаҳбалоит ҳџьынџьуаа, дара рҟынтәи нас изгәаԥхазгьы ҟалар ҟалоит, нас дара рфинанстә ԥарақәа рыла, нас рфинанстә цхыраара рыла даргьы арахь раагараҿы, даргьы абра абизнес ралагалара азыҳәан аҭагылазаашьа аԥҵара ҳазҿлымҳауп иахьа. Иахьатәи адырраҭара назсырхиоз аинвестициақәа ирызкны цәаҳәа кьаҿк аинтернет аҿы исықәшәеит. Иара ус аҳәоит, аинвестициа ахә шьақәзыргыло иашьҭоу иҭакԥхықәра ауп ҳәа. Зеиӷьыҟамкәа иаҳәеит ҳәа сгәы иаанагоит зегьы. Ҳҭакԥхықәра анеиҳахалак, ҳусқәа рылҵшәақәагьы еиҳахоит. Уажәазы абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара ҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа мшышанӡа.